So, und jetzt können wir wieder zurückrennen. Ach, da schau her. Wie war das? 538, mein ich, war das? Aber da sind wir jetzt verkehrt dran. Der Typ war da hinten. So, vielleicht kriegen wir noch Belohnung. Excellent. That will get the teleporter working again. Now, you don't have much time. You're going to need to teleport across the containment chamber. It's the only way through this part of the complex. Head into the chamber and initiate the sequence on the machine. I'll take care of the rest. I'm not going with you. Quatsch noch, ich versteh dich eh nicht. Decontamination process started. Decontamination complete. Have a nice day. So, jetzt können wir da weiter. Jetzt müssen wir grad den Plasma irgendwo einsetzen. Den Plasma-Container. Ach so, es geht schon. Brauchen wir's grad noch aktivieren. Systems activated. Teleportation will commence in T-minus 3, 2, 1. Ach, jetzt sind wir von da drüben da oben. Naja, gelohnt hat sich's nicht. Zugangskarte haben wir wieder nicht. Dann machen wir uns auf die Suche. Da ist versperrt. Aha, da haben wir's doch. Lagerbereich entsichern. So, was haben wir jetzt entsichert? Wo geht's da hin? Kommt ja noch. Jetzt haben wir in der Zwickmühle. War ko gute Idee, einfach mitten einzurennen. Brauchen mer dringend einmal ein Medikit. Oha. Da hat schon einer gewütet. Ha, jetzt kemmen se alle. Genau, da fliegen se umeinander. Genau. Oh, jetzt wird's Zeit. Wir brauchen dringend ein Medikit. Zur Sicherheit einmal speichern. Was ist das? So, jetzt haben sie uns kalt gemacht. Macht aber nix. Wir haben zum Glück gespeichert. So, nochmal. Jetzt kommt keiner. Das ist doch wieder einer. Spawnt ja lauter Monster. Ach, müssen wir denn schon wieder da rein? Interesting. Wissenschaftler? Was für Wissenschaftler? Ach, da ist einer. Ah, you surprised me. I'm glad to see you. I would have hoped they would have sent more than just one guy, though. I've been studying one of the specimens we brought back to see if there's something physiological that would be a weakness, a way to stop them. I found nothing so far. Haven't had enough time. I'm gonna stay here and keep looking. It's the only thing I can do. There are combat supplies in the storage cabinet in the next room. The code is 624. I hope you can use it. Das können wir auf jeden Fall brauchen. Wir brauchen dringend ein Medikit. Ah, da haben wir da was. Aber Ausrüstung ist nicht schlecht. Wie war das? 624. Da vielleicht da? Oh, wo ist denn das? Wo geht's aussi? Do net. Jetzt müssen mer, wo müssen mer denn hie? Hauptportal, immer noch. Geht der net kaputt? Oha. Welcome to the Delta Complex Stasis Chambers. This facility was constructed to house and study the extra-dimensional beings, which were recovered during some of the first teleporter tests originating from Delta Level 3. While little is known about their native environment, the specimens appear to be carbon-based life forms with extremely high heat tolerances. The epidermal tissue is extremely resilient to abrasion or incision, which has complicated internal studies. Observational studies have shown incredible strength and agility, as well as the ability for some specimens to manifest and control plasma. The method by which these plasma masses are created is yet unknown. So, do haben se anscheinend die Kreaturen erforscht. It is believed that the specimens possess a rudimentary intelligence and social structure, as was demonstrated during the first tragic expeditions through the portal. While the cost in human life has been great in acquiring these specimens, we hope to one day complete genomic mapping and begin to answer the many questions we have about these entities. Oh, was is denn das? Finden Sie einen anderen Weg für den Zugang zum zweiten Stock. Natürlich.